Nah, di umah ngoyong-ngoyong udah ramé, kan terakhir-terakhir awaké kakiné bis. Né kénkén sujatiné, tawang tiang. Oh, Nyoman sing ngerti. Tekan beli di jani Nyoman sing ngerti. Wah, ya. Wah. Awit beli mani, umahé benang, plester, plester. Ketambahan yang lenteng-lenteng tuh, apa tuh? Wah, Andi. Aduh, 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 aduh. Kalau dari sebelah ngelenteng tuh, benang-benang mana? Tawang tiang. Man. Dados asapunika mapikayun ring kubur titiang iku. Nah, punika wonten dados mriki. Man. Tekan beliné jani sing jelén buat. Ning anak wayang. Karena kami yang kebang ya. Ning wadah. Di beli ini dulu ke Nyoman lah ya. Jadi beli lah. Ajak kebang beli, ajak pianak beli ini juga. Dun, dun beli ini baik. Ke Rawin di pondok. Yén ten iwang titiang mirengi, napi dados tetiang makelid-kelid rawin ring kubur titiang, wantah jagi nyampang. Oké makelid-kelid lan sareng pianak titiang. Nah, oh, oh. Oh, ada nomor satu. Ya, masih. Sakémaon, tawang titiang. Boya titiang nénten nyumpit. Napi pinunas makelé gedé ring sikian titiang? Boya. Sakémaon, makelé gedé sampun ngaksi. Ngapan pianak titiang puniki Sukasti. Sampun puniki. Pada salah, pada arsa. Sareng I Madé Tirta puniki sané madué pianak. Nah, nggih, makelé gedé titiang sané madué pianak. Boya titiang nénten nyumpit. Bapak puniki sampun ngrinik, ngrawin ring kubur titiang, tur maning pianak titiang. Tresna majeng Madé Tirta. Punika. Nah, déné. Beli kasep ngrawin. Inggih, patut, patut. Mangda ten iwang. Mikayunin napi dados pamargin sakadi mangkin. Puniki Nyoman Sukasti boya sampun masomah. Boya sampun magrasa. Punika wau pamargiang sané madan majantos. Ngastikayang wantah pianak titiang. Sareng I Madé Tirta punika jagi margiang sané majantos. Inggih. Patut punika makelé gedé. Mapan titiang sampun mapajantos ring Nyoman Parang. Bisada punika mas kawin tiangé mangda makelé gedé uning. Kereta api kari sing misi roda. Sing ja kéto. Sampura titiang. Boya titiang nénten nyumpit. Menawi makelé gedé puniki ngrawin ring kubur titiang. Oi, ini bahaya. Cai Nyoman Parang. Ada. Bécol. Bani cai. Oh, piwah tekén pangandikan ané gedé masuk. Hati-hati hidup cai né. Cai akan hidup kan keluar, cai. Woi, bahaya. Apa? Amun ia nganggon jurus pertama, awaké jurus keenam. Namrek. Ini apa, Cok? Mulih, mulih cang jani. Ah, pang melah ban ngalih buroné berapa pung barang jani. Ada mau nangkis, icang mengelah guru dini. Di Gang Tamar Bulan, tu gedé. Ia mau bisa. Tadi omang-omang. Ibu tu gedé. Oh, sing lawan banget. Oh, tadi omang-omang. Nyén, Pak, sakti apa mestinya sakti? Dikenyat. Dikenyat ané. Anti ngamah tuh. Ané dadi sayan. Sayan itu. Mimih. Oh, karena sai-sai banget. Oh. Sambel embe. Dadi omang-omang. Terakhir bisa dadi kelikir, baru kaibin kolone. Nah, ini. Apa? Eh, Mas, boleh, boleh, boleh. Jalan, jalan. Ya, pamit, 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 tuh. Loh. Pak Bas. Buya. Ya. Bang tawangé jani lah. Jani lakar mamurti, jani lakar mamurti. Oh, di depan kamu, Kak, ajak ke depan. Oh, di depan di sana. Depan sana mau. Mau nganterin. Mau. Uwina ketan marikanang taruaki. Wantah matur agung ing raja. Dadi rasa yang bagus. Kita masih cening. Ori laksana ini bangsa. Sakit banget, Bapak. Jani kéné. Bapa ngrasayang. Melih bapané sing adelén buat mapan. Bapa sing adelén buat. Sing demen ya dadi garap, Bang. Déh, Pacul, tulungin aliang baliang. Pang tawang. Nyén anu nglaksanayang. Aduh, ada apa-apa dia, Bang? Serangan gelap ngenain ya ini. Awaké guni alia. Ini Gedé Basur dadi api, gedé gati. Awaké dadi berubah masih. Dadi pemadam kebakaran. Lawan koloné. Belum ngeraung. Ya, awaké udah ngakuin. Eh, balian malu, Bang. Kalih balian. Ini Bapak gelap nih. Gelap, Bapak. Pasti masih gelap. Né dogén sing gelem. Ma, nyén. Iraji jasa. Eh, bisa sing gelem ya kan langsung lumpuh. Kenapa jadi, Nak? Pokoknya tenang, Bapak. Jadi icang lakar kalih balian. Tenang aja, jalan. Jalan ngasih di majeng ring desa. Né suba teka. Suba teka baliané. Jalan, jalan, jalan. Apa keperluan déwék jani? Orang-orang né awaké sing yakin baliané berarti awaké kalah. Niki, Bu, nyakitang basang, tiang beping putus ke WC. Atau sempat WC ini. Aduh, kok sakit hati, Bu. Oyong-oyong dadi karo panjenengan. Nah, mungkin kening, sakal nyakitang basang, apa kalanane Bapak Pang Nawang. Wih, dong, keluar dia kalah naas. Niki, yén tiang teropong, kena guna-guna. Sing jelen nani ngelah upayan kerenan. Ini Basur. Wih, ini Basur lah. Cocok. Cocok. Apa? Anu suba sai-sai, anu ngaé uwug jagaté, ngaé sakit, ngaé gelem, ngaé makejang. Oke, oh. Niki dadi. Hah? Bang Siduk jalan tiang, awan tiang lewat. Maklum wali, tiang. Nah, dan ini Bapa batas ngasang ring sang ngelos. Kita masih kan pesenan Bapa. Nah, jalan bareng-bareng ngasih tiang. Mogi-mogi anak cilik. Anak cilik, cilik nemu di mana kerahayun. Nah, ini sakti banyak ini, Bu. Boleh Kang Dharma Wangsa. pakai sandera. Nah, Sukasti seger. Bapané. Oh, gitu. Oh, nah, nah, nah. Nah, nah. Bapa dia bapa anu mulih. Nginep anu di jalané teka, wé di basur awaké amah lah karena. Nah, nah, gitu, gitu. Lan, lan, lan. macucuk. Kelihatan giginya tinggal dua. Eh, makanya mau bodoh, jahil masih, wé. Ini tahun 62 saya paling cantik di desa saya. Tahun 62 né, jadi tahun kuda né, pada milenial, ya. Kejang nih, cowok-cowok col bidos. Apa col bidos? Suka. Apa? Nih, col bidos. Cowok suka. Ih, adi jo. Ijeng ada man perbendaharaan kata poloné adi jo. Col bidos. Col bidos. Cowok udah landuk suka bikin dosa. Istri, men mangkin wénten nika ané ada di mata-matané. Ada nih di bibih-bibih matané, Bos. Maksud tiang ané di mata-matané, nyén ané kedemenin. Ada sesuatu di mata-matané lebihan pecah. Sing, sing nakonang pecah tiang. Lah pecah. Dia kan menjogetan malu pang. Jogetan. Yang pang. Oh, nggih, nggih. Ngasih pengarahan. Oh, ini untuk menarik perhatian. Oh, nah. Ya, campur-campur semua ada di sini. Ini mungkin mulai marengin, mulai marengin buat yang ini. Yuk. Mau joget-joget. Sing perlu. Buduan bangké méong. Bangké belasan, bangké belasan. Bapa, sukasné bocah gas LPG ya, Bapa. Hah? Ayo. Lagi 15 menit waktunya, 15 menit. Apa dong, Pak Ido, dong, ini? Sini. Apa, udah cicing nih. Aduh, tepatnya, Bapa. Ini tanggal berapa? Udah masih kuat, Bang. Jangan 15 menit, jangan ketahuan. Cepat. Eh, Mekele Istri, tangan kesempatan, eh, ngalah, Mekele, Mekele. Eh, ngalah sadar, eh, ngalah, ngalah, barengin si R, barengin, barengin. Barengin, barengin. Eh, betul, Pak Idan. Pak Idan, menjawab kata-kata, cicing ini jangan kejak-kejak. Menjawab, ya, menjawab. Pasti. Menak cinta tidak memandang waktu. Cinta. Cinta bagi empat sekarang. Bagi empat. Tidak ada yang mau. Cen. Apang sing terus kumat ke kepala kelae, matian mana? Bakti Negara lulusan di Jakarta. Ayo, latihan silat. Eh, ini harus bangkanya. Awakné sing terima ngelah panak lah mantu cara nyai. Aduh, kasihan cowokku bawa ke mana? Apa? Cowokku nanti bawa ke mana kalau saya mati? Eh, bahasa Bali anggon setan. Bahasa Bali anggon setan. Eh, bahasa Balinya sampai. Ya, kali jodoh di pangan itu kan sasaran. Ajian jaran goyang. Hah? Nyai Pero. Ngangkat nak kejek mesiakan. Suwun, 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 ya. Sudah mantep, kéngkén, mantep. Listrik kéngkén, ya, tuh, pisan. Galak ini sih, mangga majodoh, pedalem, mau nih, bantian terlalu cantik, ya, terlalu ya, cantik. Ya, ya, masih ngelapanan, masih sing kebang, masih pasir nih. Kalau mau tempat kanan, sambil ada di situ, di depan. Sesama, ada sesama, cek nih. Jangan, jangan. Boleh. Kok bukan gerhana nih? Ada, ini gerhana, gerhana, gerhana. Ini kayak main jadi. Bukan jering, kejer, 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 bukan. Wih, kemenangan ni benar seduk puasa ni teken ni. Tegak. Wih. Ané ni dong kan pembenek bolnya kilo. 2,5 kilo. Ih, 1 on dah. Sing benek, sing benek. Musil. Nyén, Nyai. Uli dija, Nyai. Kéngkén dekat nyén main. Nyerahang ibu ya. Ya, ampura niki, niki tiang ada mekel tiang istri. Mekel nas, apa ngawet nampang mantu, niki kan ada nang awak niki. Kuping kula kada sih, kuping seluruh Bali, Bali. Wih. Kalah ngawaki, Nyai. Kalah ngawaki, Nyai. Awaki wis sembilan kali nganten talas. Ini bodoh, Nyai. Ini ngakan ngawang. Selalu pertama orangnya, kayak selalu cantik matanya. Tujuannya ini, ikan, ikan, ikan. Oh, makin tinggi jadi lunas. Bang Jegeg, niki kan akhirnya korbannya, potongannya tiang deh yang lapar sih kebang. Ini napa, Man? Jodoh niki punapi patutne juru balian. Nggih. Juru balian. Kena lainnya dia ngadane sutradarane bisa. Oh, dukun, dukun santet. Tuh sing dukun. Dadong Rangsasa Widyawati. Ini ada yang dukun, pakai demen, cowok-cowok. Pirasat maan jodoh. Kalau keplek adin kita sembah. Nah, jadi ngangkat ngaman kuburan lah. Kedang tuyut-tuyut nah, jadi pang nawang masih. Tuyut-tuyut pang dari jak dua nawang. Ini di banyuné, khusus di banyuné, ini suba tetelu lah. Cuma berdua. Betetelu lah. Sisir, ada suba baget-baget. Nyén to, Mé? Pang tawang, ya tuyut-tuyut nah. Tuyut-tuyut. Ada do uyut-uyut banguné lion lemané. Yang pang sing tawang nyari kan anaké ini kan. Rahasia tapi umum. Rahasia kan. Ada nomor satu. Ada perangkat bemauji. Bisa dadi bangkal. Bisa dadi bojog. Bisa dadi kapal, Mé, kapal. Lalu kamu nyebrang sing nyewa kapal. Oh, kapal. Tawang. Bisa dadi kapal. Tawang, tuh, tawang. Ya, tuh, di tawang. Ada dua dadi bangkal. Ada nih, I Nengah Wajik. Itu udah zaman dulu, nama zaman dulu sudah dihapus. Tuh, dihapus, dihapus, dihapus. Abang tawang dén, pang tawang dén, nah, pang tawang, nah. Nomor dua. Bé. Ini nomor dua, bé bisa dadi goak. Goak. Bé bisa dadi geruda. Wih, makeber. Makeber tuun. Halo, kamu sing nyewa motor? Nah, tawang dén nomor dua. Nyén tuh. Pengumuman bas maluan. Céng. Céng. Ini orang-orang kode deh, nama kode. Oh, amun tuh, amun tuh gelak-gelak sisi ada mau banget-banget. Jadi ya, dengan jajan belum mencetak. Jadi, abang demen ini ya anak kalian gitu. Begini. Begini, Bang, ini lagi ngenderin. Abang laku, Bang laku. Lancar. Kuluké liu tuh langsung jalan ngendere begini kali. Terus, terus. Apa aja bisa ngucapin? I love you. Nah, nah. Kan apa ya suba, kéné syaratnya, yang penting gampang, gampang, gampang. Bemer tadi dia ngayain, dia lek bunuh, lenan. Gampang. Ini jadi pejabat. Oké, nah, merasuk ini pelajaran yang ini. Cing, jangan sih bisa ngeliat. Bang, ya, bisa ngeliat. Isian méménya ini cuma waket-waket kejam. Baik. Nah, mulai, Bu. Mulai apa? Kenapa masuk merasuk belum? Ada gila bodoh. Ih, amun nyai ningalin bodoh anak ini. Coba kenyata aku nem. Susah anak muani. Anak muani. Ya nih raget gila deh gini lah. Coba gitu nih. Jalan, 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 nyai. Jani kéné nah. Jani memang wara nugraha nyai banget tempat sakti. Temen kena muani, abang satu kali nganten 11 orang. Ini, kelihatan, kelihatan. Mari, Pak Lestri, mriki ampun. Mriki, mriki, mriki. Ini kalau teman-teman yang nakal aja jadi orang gede. Nah, né nyén anggon pusakané né ané prasida jagi pacang nyabut jiwa premanané, ya I Gedé Baso. Murikala irika anunggalaken bayu sabda dasaksara matemahan pancaksara. Pancaksara matemahan triaksara. Triaksara matemahan ongkara tunggal. Sigra. Gedé Basur. Ingetan pinang bagus, kok dia malu. Mana ya Gedé Basur kuning mata. Kalah. Kita sangkene kok kalah. Sing kena jadi dia tulungin. Kalah, kalah, kalah. Inggih, wantah kadi asapunika ketatuan I Gedé Basur. Om Santi, Santi, Santi. Semeton sami. Menawi.